tulee päev, kun oleme jõudnud Dynosse pärast kõike neid. Pärast kõike neid sekeldusi. Viller juba majandab, töötab seal midagi. Ma ei tea, mis koormuse alda neid tõmbaid teeb, et paneb neid kütuse tabeleid paika. Tundub, et pühustitega on korras, Landa näitudega on kõik korras. Vaatame, mis täna saama hakkab. Probleem on selles, et ei ole muidugi õigeid küünlaid vist. Et need, mis ma sain, olid ikkagi natuke valed, nad olid lühikesed. Ja külmemaid küünlaid on vaja, et oleks ikkagi seht kõik. Ei, täna ei saa, need saab homme vist, et homme on ka Dyno broneeritud kaks päevad. Et vaatame, täna saab vist nii-öelda põhimapid asjad kõik ära teha. Ma ei teagi, olen Villeri käest küsime enda käest täpsemalt järgi, mida ta täpselt teeb seal üldse. Hästi töötab päev. Kuidas päev on alanud nüüd või hommik? No minule väga hästi töötab. Väga hästi või? Sina nägi töö otsa vaeva, et saaks korda. Jaa, aga vaev tasub, ma loodan ära ennast. Küünadega on väike probleemaga. Praegu ma tegin siukse... Ma tegin ennem kerged koormused kütuse tabeli korda. Nüüd tegin väikse kerge pinnagaasiga väikse tõmbe. 0,5 barri peaaegu. 0,5 barri peaaegu? Jah, ma pole veel põhjagaasi proovinud, aga ma arvan, et see on umbes sama sarnane. Sarnane, aga see on hea ju. Rohkem ei olegi vaja. Rohkem ei ole vaja, jah. No, peas, et ka libisema vaja. Kui libisema hakkab, siis saab peale pingutada veel. Ma ei panta teda täiesti pingesse. Igaks juhuks vaata. Et ta teisi rulle ei koormaks. Aga ma testin siis. Bensuga, see on selline turvaline. Nii, bensiiniga turvaline, ütleb Viller või? See tundub praegust täitsa okei olema. Ma ei usu, et bensiiniga on mõtet rohkem minna, vaata sa kunagi ei tea, mis kuridi kvaliteeti sa saad. Ja hetkel nagu, ma saan süütega minna agressiivsemaks, aga kuna me plaanime nagu nii etanooliga sõita, siis parem on... Lasta olla turvaline. Ma olen seda meelt ka. Lasta olla natuke lahjem jõupoolest ja turvaline. Arvestad seda, millise jõuga ennem hakkama said. Jah, siis nüüd on nagu kass on olemas. Vana graafiku saab ka sinna kõrvale panna. Ma panen sinna kõrvale. Ja kuidas auto muidu tundub, siis need pihustid ja kõik see seiklused, mis meil on, et praegu on nagu kõik asjad normide piiris nii nagu võiks olla. Praegu on täitsa eeskujulik kõik, jah? Allub hästi ja põhimõtteliselt rihmaliiniga, mida ma kartsin kõige rohkem, praegu ei paista ka mingisugust häda olevat siin nende tõmmete peale. Ma ka ei drifti siin, jah. No seda me ei drifti, jah, aga ma ütlen, et rihm vähemalt ei libisegi siin Dynose. Praegu momentil on väga hästi, jah. Alguses ta natuke libise, ilmselt ta soenes ja kulus sisse. Toot töötas sisse ennast. No rihmasid on meil õnneks kaasas veel, kui peaks ära kuluma. Otsime vana graafiku ülesse sul siin. Vaata, jah, kus see hea on. Väänet tuleb alt nagu mehe moodi. Jah, alt ma hoian meelega praegust vaata seda väänet ära, et ta ei tee palju. Seda väänet saab siia kõvasti juurde teha, aga parem teeme seda etanooliga. Aga praegu jah, jõupoolest on meil ju 6000 pöörde juures on meil vahe mingi 90 hobujõudu või? See on päris palju. Ja see on selles mõttes, et see on turvaline ka nüüd. Eelmisest vabalt linga vastu oli pigistatud ikkagi nagu nii palju kui saab, on ju. Ja see on siuke turvaline kompressor bensiiniga tagasi või süütama. Praegu on jah, kõik tundub mulle vähemalt lõbus. Laen natuke laptopi, teeme väikse kõrvade puhkuse ja siis ma sutsukene modifitseerin seda kütuse tabelit veel nippet-näpet, teem mingit fine tuuningud ja siis läheme etanooli peale. No väga äge, selles mõttes hea, et etanooli peale läheb kõik, sellepärast ei olegi bensuga mõtet siin jurada nii öelda. Bensuga pestakse pintslid, nagu nüüd ütlevad. Need kuradi diislimehed räägivad, jah? Diislimehed räägivad, jah. Diislis peitub jõud, no ma ei tea. Ma saan tekitada tegelikult 1500 pöörde juures maksimum väänd. Ma praegu lihtsalt hoian tagasi. Ma saan teha 1500 pöörde, oleks meil mootori sisu vahetatud, siis saaks hetkes teha. See madalalt ongi praegu väga palju väänet ja seda peab tagasi hoidma, sellepärast nagu Viljar ütles, et sisu on tegemata, et selle proovime äkki talvel ära teha, vaatame. Originaalmootoriga. Me saame jõudu teha siia ülesse, me teeme siia 4500 ülesse pöördesse, seal on risk väiksem. Etanool läks sisse nüüd puhtalt ainult.
et vaatame, tulema hakkab, et see on kõik alles etanooli algus. Esimesed tõmbed ilma millegi keeramata. Nii et läheb põnevaks. Villeril on ka nägu naerul nagu näha. No nii, seants üks etanooliga. Igiseks jah, palavaks on mu autos läheb kotti põle. Aga tegelikult ei ole ainult palavusest kaasi, vaata tegelikult on see, et sa keskendud, et seda õrnakest kolbikest hoida. Okei, aga tulemus on see vägev selles mõttes, et 100% etanooliga siis 401 ratast ja 512 ratast. See on väga hea. Kui ma enne rääksin 450, siis see on mootorist ongi umbes saa välja. Ja see ongi selle mootori piir, et siit üles ei tasu minna. Mina hoiaksin 450 juures. Tegelikult minnakse ka ekstreem mõttes korraks 600. Ei lähe. Aga ütleme niimoodi, et see ei ole minu auto. Siis selle autoga tuleb sõitu võita, siis ei ole mõtet viimast piiri võtta. Ma eeldan, et sellest on rohkem kui küll. Ma arvan küll, seda ma saan raja peal tunda ja loodame, et muidugi üks lörtsi ei saa nagu praegu mind vihma. Kuiva ilmaga tahaks proovida seda. Nüüd on, mis meil veel vaja teha. Nüüd on E100 ja 98 kütus on tehtud. Nüüd hakkame tulema ülevalt alla, läheme uuesti sinna kütuse poole tagasi. Saame paika selle vahemiku ka. Seal on väikse korreksioonitabelid, aga seal muud midagi ei ole. Ja siis pane paaki, mida tahad ja tuld. Väga äge, väga äge. Saagu vaikus või? Ühed vendid uugavad veel. Ikka mitu päeva ei vitsiks istuda. Täitsa tegelikult on upev, et ma olen ka nüüd päev otsa siin samas kõrval kogu aeg asjatanud. Mul nii fänsis kõrvaklappi ei ole, mul on noored kõrvad veel. Aga müra on metsik ikka, mida siin toodab. Ilma kõrvaklapid, et tegelikult ma arvan, et paar tundi ja sa oled väsinud. Aga ma olekski nagu väsinud ja ega silmad ka kipitavad ehtuks lõpuks sellest alkoholist ikka siin. Päris raju värke. Ma olen natuke rohkem harjunud. No võt, üli edukas võib öelda siis, et viperusi praktiliselt siin ei olnudki. Oli mõni või? Ei olnudki, ma ütlen tünas autoga. Sa ütlesid praktiliselt? No siis ei olnud. Ei olnud, jah. Ei olnud, ühtegi. Siuksed tünapäevasid tuleb tihti ette või? Nii, ütleme, mahukalt ümberehitud autode puhul tavaliselt ikka tuleb probleeme ette. Meil olid probleemid. Aga sulle tulid eile ära. Eile õhtul olid kõik probleemid. Täna auto ei onninud. See ongi hästi oluline, et sa tuled tünnosse ja siis on laste vead on ära likvideeritud. Nii palju on, et meil ei ole tegelikult õiged küünlad peal. Jah, ei ole. Seda ma pean homme tulevad. Sa pead kindlasti ära vahetama. Jah, homme tulevad õige küünlad. Et küünlad, külmemad küünlad on vaja panna. Et kui pikemalt koormata, siis külmem küünal on sellepärast parem, et porselan ütleme siis sulgeb selle küünla sisu rohkem ära ja kuum ei pääse sinna vahele ja elektrood ei lähe õõguma. Jääb seda, et ta ei hakka ise süütama midagi. Lühitõmbed ei põhjusta veel mingit katastroofi, aga ütleme niimoodi, et väga võimsatel autodel ma ei panekski enne pinki, kui küünal on õige. No näed, siin on see küünla teema ka ära seletud, et ma seda nii hästi seletada ei oska. Aga kui juba seletest räägi, siis bensiini ja see etanooli ja alkoholi vahe ka ära kiirelt. No etanoolil on esiteks rohkem oktaani. Nii. Kui sa nägid, siis esimesed tõmbed me tegime niimoodi, et me süütetabelid tegelikult ei näppinudki. Ja me tegime puhtalt etanooliga kütuse segu paika ja meil oli rohkem mingi 60 hobujõudu juba. Kohe laksust. Ja see etanoolil ei ole ainult oktaan oluline, tegelikult on jahutus oluline ja teiseks on see, et ta põleb oluliselt kauem. Ta lükkab ju, vaata, ta ei tee. Kui pildlikud hästi lihtsalt seletada, ta ei tee nagu bensiin viskad tikku sisse, ta poh ja kõik, eks ju, siis etanool ja alkohol üldse põleb kaua, see tähendab seda, et teda saab varem süüdata ja siis ta lükkab ka pikalt kolvi alla, tema jõud on nagu selline pikk ja pidev, eks ju, ütleme siis, mis avaldub siis väntvallile. Seda on summutis hästi näha, kui maha lased, siis see leek on kaua, eks? Kaua leek, ilus sinine. Ta põleb aeglaselt ja sellepärast ta efekti annab. Ja siis ta on nagu kuumust annab ka vähem. Jahedus on, jah. Jahedus. Suur tänu peab ütlema Villerile ja VKM Pro Tunist ja VKM Motorsile ka, kes siis need
varustasid meid heade varuosade ja tükkidega. Aga kas ma peaks ka neid mingid tabeleid vaatama või särki värki või hakkan ainult sulle mingid logisid saatma peale? Mingi koolitsu teha. Koolitsu teha või? Mida, et ma ise saan neid näppida? Jah, sa teid näppida. Ma ei taha midagi näppida igal. Vara veel. Las ma võibolla kohanen. Kui te ise näpite ja paugu teete, siis ma pärast saan seda tagantjärgi vaadata. Mis sa ära tegite? Mis paugu, mis nupp valesti läks? Ja. Kus? Aga tegelikult ei ole sul põhjust näppimiseks. Kui välja arvutud võibolla, noh, ma ei tea, mida sa tahad, mingid funktsioone muuta. Ja me saame sellega telefondil hakkama. Ja teiseks on see, et kui sa lähed võidu sõitma ja sul on vaja logi vaadata või üldse näha, kas on kõik korras, siis ma tulen üle võrgu tiimi juurega sisse ja vaatan üle, noh, mis seal ikka nagu, mis seal keerulist on. Ja kui kõik toimib, siis saadad mulle lihtsalt logi ja ma vaatan üle, et kas jälle kõik on korras. Tegelikult selliste võidusõidu autode puhul on hästi oluline monitoorida mootori tervist. See tähendab seda, et sa võtad logid, kütusesurved, õlisurved ja mingisugused temperatuure ja kui sa oled teinud see 10 erinevat logi mitme võistluse vältel, siis sa näed, kus võib hakata probleem tekima või mingi probleem süveneb, eks? Mm-hmm. Et tegelikult kui sul neid logisid ei ole, siis sa ei tea mis võtida. Hetkel see probleem tekis ja pauk käis ära ja... No et... oled pauk või käi. No tegelikult ükski võidusõitja ei ole oma karjääris nii, et tal ühtegi pauku ei käi. 100%. No ikka midagi. Sa siia maani oma vabalt hingavatega pläristanud. No nüüd hakk pulli saama. Ja rihm imea kombel isegi ei teinud nii pulli siin ma pingis. Ma küll kiusasin teda, aga ei tulda. Ei tulnud. No loodame, et ta raja peal ka siis oma koha peal, et ta ei hüppa minema. Aga sa tahtsid seda rihma asja ka testida, aga selle jätame kunagi teises korraks või? Et viskaks ta maha vaata, mis teeb või? See läks enne meelest ära või? Ja läks ära meelest, jah. Et prooviks sellise trikki ka, et võtaks see rihma maha ja siis... eneka laadimine üldse ära. Jah, mis et, siis juhtub? Kas meie tervismootoril on selline, et ta saab sõita külges lõpuni? Jah, näiteks kui on poole pealt viskab ära ja on tähtis sõita, et maha ei saa lasta. Just. Annatab lõpuni lasta. 235 põhimõtteliselt ja 333. Nii et uskumatu, kui rihma maha viskab, siis saab kindlalt mingisuguse jõuga lõpuni ära sõita. Ja ma ütlen Villerile suuret tänud. Hea jõunumbrite eest. Ja kellel on veel siukseid plaanis projekte teha või Villeriga meilidel ühendust võtta? Kirjutage, jah. Kirjutage. Aga helistage, ma telefoni ei võtta vastu. Jah, ta näeta, ta on päev otsa võibolla autos või teeb muid asju puhkab, et ta tahab meilidele vastata. Ärge kirjutage, et mul on Audi ja palju maksab tünnatamine. Selmõtteliselt, kui ta tahate vastust saada, siis tuleb kirjutada. Detailselt. Just. Sest mina mängin pilli selle pilliga, mis te mulle annate, see lugu tuleb nii et. Ja soovitavalt ikkagi mingid programmeeritavad ajudega. Uute uutel autodel. Ma teen kõiki ajusega, on erandeid, millega ei saa midagi teha. Mul näiteks siin vanemad pumbaga Audid näiteks kirjutavad ja joonistavad, tahavad tuhat hobujõuda. Ja BMW mehed on. Ei, no BMW mehed ka, jah. Aga ei, no, ütleme nii, et kõiki asju ei saa. Okei. Okay. No, päike paistab, ilma erud tuju on hea. Tuu on tuju hea, või? Kas see kord kealesse tulekus ei olnud hommiku läpardusi, või? Ma ei tea, jah. Natuke pidime Panterast ootama, aga ta otseselt väga palju hilinen. No mingi haagise kättesaamise mure oli, aga muidu... Väike oli, jah, see on maailma väiksem haagise 6-meetrise 3-4-lise. Rekkamehele kohane, vaata, rekkamehele siis ja toimetab seal präru on ambud, näe. Ei tea, kas tal on täna paremad seansid, või? Ma ei hakka siin video algus midagi ära sõruma. Teistes kõigis eelmises videos rääkis, et ma panen puid Panterasele ja oleks pidanud lohutama, või? Mille lohutada seda? Kes siukse jama kokku keerab, sellele ei tehta pai ja öelda, oi, ei ole midagi, järgmine kord läheb paremin. Mehele peab kuradi puid panema, mehel peab olema selgroogu, et ta kuradi maast lamadest püsti tõuseks ja ütleks, et ma näitan, kuidas see BMW sõidab. Sellepärast ma teda hellitanud siin. Täna on siin tek... Ole siin ju. No on siin. Kaks nädalat tal garaasi selle toksinud selle haamriga. Plekitööd teid ostnud varuosasid ja näete, peaaegu sirge. Nii palju uuendusi on tehtud, et see auto peaks nüüd olema nagu täitsa teine loomb. Stabikas on ka küljes. Stabikas on küljes kangem kui originaalist, 24 milli. Just. Siis on taga nüüd sild on kitsam, eest on laiem, siis on auto stabiilsem. Aju on ümber tehtud. Kõige olulisem muudatus ongi, et
No, üks pikem lugu on ju. Me saime Martin ja Paderas kontrollisid mootoriketi ajastuse ära, vaanose solenoide siin kontrolliti, särki värki, õhulugejad, kõike. Silindri surved, pihustid tõsteti ümber, mõõdeti, möllati ja no aru ei saa, miks see pilli käi. Ja lõppude lõpuks vaadati, et raud on korras, et tuleb minna ajukallale. Poole ööni eile siis Silver Mapsist tuldi appi. Vaadati aju ja aju karbi peal on kirjas 28. Aga tegelikult aju sisse kirjutatud oli 2 liitlise või 2-3 sohtse. 2-3 oli. Keegi on siukest kõredi, sõna otses mõttes porri teinud. Aga ta tegi, tõmbas kõik ilusti maha ja pani enda mappi sisse ja nüüd on... Nüüd on kõik on korras. Kuule, no näita, see auto teeb mingit pauk veel ärtsu ka, mine vaata seal tagant poolt. Nüüd on siuke 2-8 pill, et Martin on ka kade meel. Jo, ma juba hakkas mõtlema, et ma pean enda omaga valmis nüüd käita. Riidi meestele ongi show, no go! Siin panustatakse show peale, ma ei tea, kas sõid ka tuleb juvadi välja, nagu see paugub täna või? No, selle mõttes, et see auto peaks nüüd liikuma, vaata, eelmine kord me rääkisime, et ta kuradi ei allunud kaasile, et on off oli ja seal vahepeal ei saanud hoida ja kõik see jama, vaata, aga ei teadu, mis ära. Altid tulnud üles ja sellepärast tulebki raja peal käia tegelikult testimas, et ega sa tead, tänava peal ei saagi sellest aru niimoodi, mis seal garaasi ümber tiire teed, vaata. Et loodame siis parimat. Tuju on hea ja kui hakkab laps minema, siis tõmba kästerit ja sidur põhja ja pidurit põhja kõik vaata. Ja täna nagu mingi päästma hakka, kui läheb üle. Ja täna on esimene päev Nissani raja peal või? Jaa, jätame nüüd selle BMW siia Nissani varju. Ja siis tõesti peale Düno päeva nüüd on esimene kord, kui me olema rõhunud selle autoga raja peale. Ilm on ilus, õnneks vihma täna ei luba. Ja vaatame, kuidas ta kolmanda käiguga siis kerib. No peab kerima. Selle alguses selle tänava rehviga kerib ta kindlasti, aga vaatame, kui hullu suitsu ta jõuab näiteks Westlake'i ja Extreme'iga teha. Meil on kõik kussandugi rehve täis, ma ei ole kunagi nii palju rehve kaasa võtnud, aga seal on hästi poolikuid ka, mis on jäänud nii-öelda võidusõitudest, driftivõistlustest üle, et laseme tänane lõpuni. Ja täna toimuvad siin, ma teen mingi portsu kõrvalsõite ka ära, mis on siin ette lubatud ja müüdud kunagi kingistusteks ja ma ei tea milleks kõigeks veel. Ja kõrvalsõite loodame võibolla hooaja lõpus ka teha, et anname teada Instagramis mingi jälgige meid Vampiiraja 2.0, et kui tekib mingisugune võimalus teha neid, siis seal hõikame välja, et saab ja siis on neid piiratud kogus laitses või kehalas toimuvad samamoodi. Aga vaatame, mis pulli nüüd saama hakkab siis. Tõmbame selle altekki käima. No esimene ring oli küll nagu hääle järgi nagu hea, ta ei olnud õige. Nagu vahel oleks jätnud põjagi. Vaatame, mis värk on. Lambist teha kaitse kütab. Landal on külm. Ma ei tea, ta ütleb, et näe, sensor cold. Landa sensor ei ole nagu soe võtta. See peaks seda süüde sees soojendama võtta, mitte köötava mootoriga. Ma ei tea, tegelikult ei tohiks vahelt olla. Ta oli ühe poole nagu need vead sisse lugenud, ma arvan, et ta pröristaski ja pooled silindrid töötan õieti. Et siin näitab kohe vea koodid ära ja ma üritan ära kustutada. Ja müristavad, naudivad päeva, aga meie päev sai nüüd küll siuke väga inetu alguse ja täiesti inetu lõpu ka veel, et põhimõtteliselt ma ei tea, ma vist ei saanud ühtegi puhast ringi selle autoga teha niimoodi, et probleeme poleks on. Esimene ring siis suri Landa kohe ära ja see hakkas seal igast korrigeeringud tegema ja sellepärast sõita ei saanud.
siis võtsime Villeriga ühendust, proovisime aru saada, mis värk on. Noh, saime teada, et Lambda ongi surnud, vahetsime seal poole. Et ta võtsis selle Lambda kontrolli maha, kuna ta tabelid on nagu korras idee poole, sõita saab. Selle saime korda, saime paar ringi teha ja siis auto enam ei allunud kaasile. Vajutada ei saanud, lihtsalt tühi käigul tõristas. Ja Segu Siiber lõpetas töö põhimõtteliselt, nüüd ta ei tee kalibreeringut ära ja ta ei allu kaasile üldse, auto lihtsalt tüügekul käib midagi teha ei saa. Ja kalibreering ei tööta. Et minu drifti ajaloos trennidel ja võistlustel päevad kõik kokku võtta, siis nii hullu päeva pole olnud. Kunagi on alati esimene kord. Jumal tänatud, et see nüüd tuleb ja võibolla võistlusteks saame kõik asjad korda. Mina täna enam sõita ei saa. Panderasel oli ka esimene start. Põhimõtteliselt oma uue korradi softi ja paugu jääb lärtsuga ja kohe mootori käpp pooleks. Ta käis linnas, tõi endale mootori käppa uue, need pani külge. Ja muud tõi mulle Landa ka, aga selleks, et kes Landat enam veel külge ei ole mõtet panna, sõita ei saa. Ja nüüd käis Martin esimest korda proovimas, aga need mingisugused vanad rehvid, mis on riiulis seisnud, tunduvad, et pool slikid on plastikust või need ei hakkanud tööle täis andesteeril. Vahetavad ratnud ära ja siis proovivad selle BMW-ga sõita. Et Pandera see BMW on ka siin päevutses ja vedelend, et täna on meil suuke väga, väga raske värk. Aga garaasis peaks vist eri Segu Siibri olemas olema, proovime seda külge ja homme on ka laitses trenni päeva. Proovime seda sihtida ja vaadata ja testida. Nii palju kui võimalik on, et tundub, et peale nii suuri ümberehitusi on ikkagi lapse vigasid. Tundub või lihtsalt on halbade asjade kokkulangevus nii suur praegu. Sõidab täitsa mahedalt ja juhitavus on okei ja nüüd on natuke libe oli praegu, et refiru on tulevalt, aga kaks võigi sõitsi. Autod on kodus tagasi, kohe tõstuki peale, siin nalja ei mõisteta, et otsisin selle teise vana Nissani mootori, kes mäletab sinise oma. Kaevasin sellest kastist välja seal sisselaske kollektori originaali ja seal küljes oli täitsa olemas teine Segu Siiber, mida ma isegi ei mäletanud, et oleks seda teadnud, oleks olnud see varuosa kastis ja oleks päev jätkunud võibolla, sellepärast lõime selle külge, arvuti kohe tundis ära, aha, kõik on okei, ütles, et täna kuuma. Isegi kalibreeringut ei olnud vaja teha, vead olid kohe kadunud kõik. Panime külge ja starti ja auto käis nagu paugupill. Ja see Lambda, mis jõudis ka Tallinnast meieni, sai ka külge löödud. Ja see ka töötab ja tööt näitab täitsa õigeid numbreid ja sellega on ka korras. Oleks kõik ainult teadnud? No, võtta, oleks teaks kõike need asju, sellepärast need testipäevad ongi, et ega noh, see Segu Siiber, noh. Kes teab, see oleks võinud vabalt hingaval ka minna, lampi üks päev. Sest vahet ei ole. Seda ta oli päris kiiremini kui vana, kordas kiiremini. Ja vana ta ikkagi oli väsinud. Peale vaadates ka, kui sa vaatad, et ta on väsinud. Kui sa vaatad seda siia sisse ja kõike seda välimust, siis ta ongi väsinud. See tänast oleks teinud igal juhul. See ongi see paharet sinna, mis kolistas ja klõbistas. Ja see paharet on katkine Lambda. See läheb sellepärast mets, nagu Villar ütles, et vaata, meil oli esimeses silindris oli see kütusejama ja see sai kütust. Bensiini ja need ei kannata seda, see uputas üle ja see ongi selle poole Landa ja sellepärast läks see mets. Nii et üks asi viib teiseni, et see on kohutav. Ja väikse upgrade'i me vaatasime, et raja peal sisselaske temp kiskus kuidagi kõrgeks minema, et me teeme nüüd selle vee jahutuspaagi asukoha natuke ümber, et meil on selline kolmik tehtud, et me teeme niimoodi, et vesi kukuks paaki ja paagist ise kukub edasi, et see kolmiku lahendus võibolla ei saanud päris hästi ära õhutatud, et homme on laitses päev, lähme proovime, kas saab ilma viperdust hakkama või saa. Terve puss on rehve täis, võibolla ei saanud ühestki paarist jaguna. Täitsa häbi lugu on. Poolest mitte. Jah, kutsusin veel kõrvalsõitja inimesed ka sinna, et kes olid need kinkekaardid ostnud ja pean häbi tunnistama, et auto katki ja sõita ei saanud. Ja. Et siin on tegelikult lisaks mootor täitsa olemas. Ma võtan siit kõik kenekad rolli või mumbad, mis oli tegelikult ka mul juba varuosa kastis olemas. Kõik andurid ja ma ei tea kõik, mis sealt võtta saab, mis vähegi võib katki minna kaasa.
Ja siis meil on siin mootori nurgas on veel neid mootori juppe siin kastis. Igasuguseid asju. Kõik võtan kaasa iga kord võistlustele. Ma tahan näha, kui midagi katki läheb. See on nagu Murphy seadus. Kui kõik asjad on kaasas, siis nad ei lähe katki. Kui asju kaasas ei ole, siis nad lähevad katki. See on täitsa kohutav. Et tuleb tekitada korralik varuosa baas endale, sellepärast, et keegi ju Nissaniga teine ei sõida, et mul ei ole platsi pealt küsida tükke, nagu BMW meestel, et mingisugune eelis neil on, aga isegi neil ei ole kõiki tükke alati. Tere! Tere, tere! Uus päev, uus hommik. Nissan jälle käib. Nissan jälle käib. Nagu nende käinud ei oleks. No käib nüüd hästi. Käib hästi nüüd. Tead, me siin eile arutasime veel, äkki see kuradi segu siibra jalgust peal metsas ja kuradi sellepärast ta täristas ja töristas nii imelikult kogu aeg teeme päeva tegelikult. Tegi seal trikke. Proovime siis, ega ma ei tea, no. Kurat, no, täna peab töötama ja kui ei tööta, siis ma ei tea, mis saab. Täna on sul vaba rada põhimõtteliselt kogu aeg ja aina anna. Neli sõitjat on täna või kuus või ma ei teagi. Suht vähe. Ja kolm tundi saame sõita ja vist tehakse erinevaid layout'e, kui tehakse. Et sõidame sellest uudset, mida ei ole siin väga praktiseeritud. Siis saame sõita vana stiili ja lõpuks teeme vana stiili seda tagasipöördega veel, nagu võistused olid kunagi. Et see kolme erinevat layout'i proovida, tegelikult väga hea. See on väga hea. Aga mis see pikka loba? Lähme hakkame testima. Kõht sisse ja tööle. Kõht sisse ja tööle, jah. Käib nii, et kõradi sahiseb raiske. Ilusti kerib. Ilusti kerib, jah. Aga autost on tunda, et vaata, ta nagu jälle lõbus kerimine, vaid siuke... Noh, rada on aeglane kolmandajaks, aga kui me saame õige raja peale, mehed hoidki siis mütsi kinni näis. Ei, juba praegu. Ei, see, ma ütlen kohe, see trossar eile oli algust peale pekis. Nüüd toimib. Ja vaatame nüüd logi. Ma eile vaatasin, vaata, mis trossar tegi, nägid või? Neid asju kõike. Vaatame nüüd logi ja kas see on samamoodi või ei ole. Sellepärast nüüd on auto nagu vanasti. Reageerib ilusti kaasile, kõik, põhimõtteliselt kõik on nagu õige. Lihtsalt jõudu on rohkem. See potekas oli läbi. Potekas oli läbi ja ma räägin, see jebis terve päeva seal, ma arvan. Ja sellepärast ei tundi ühtegi sõitu. Ta ei tulnud üles, vaata, täristas, pödistas. Praegu käib juba siidine. Jumal usku. Näha on juba kohe. Räägi uuesti. Ei noh, kaared juba ringid ära, mõtled, oh, ref on otsast, tule maha ära, et ta saab viimalas refi ribadeks, noh, põlema ära refi, noh, ja see on otsus mõttes põlema refi. Võitu, kas viskas subsis leegi ja lõigi põlema niimoodi, et terve ratas magnus vehkis kõrvalt, mõtles, mis nüüd? Ja siis lasin maha, kustus ära ja refi tükid jäid maha põlema veel, sõitsin minema. Seda oleks videosse vaja, aga ma ei tea, kas seda ma teist korda imiteerida, et vist ei ole vaja. Aga näed, rehvid saavad kiiresti otsa, aga need on poolikud ka, aga nüüd nad muudavad raja ära. See rada ei ole siuke semipro autorada. Siin on, võt see on tehniline rada. Sa pead need kurvi ajastused tegema nii õiged, need klipid. Et nagu sa ühele poole liiga iljaks jääd, siis sa jääd seisma teistpidi ja see on agli vaata. Seda peaks rohkem sõitma, et saama ilusti kätte need lõpuks kõik asjad. Yeah.
teine ikka tõmmata. Kas teine või siis mitte loomuslik? Ära ei näe. Kui sõidaks tänavarevidega, siis ilmselt suureks ära ka. Jah, siis jõuab. Ja. Praegu, jah. Tänavarevid on otas kõik. Vaid kele, siis proovime neid. Ja. Streamid ja vestlegid. No vestlegid jätame piimad. Magustoiduks. Aga jah, logime asju siin, et Viljerile faile tekitada, siis ta saab kodus arvuti taga analüüsida ja juba softis parendusi teha ja nii-öelda reaalsetes sõidutingimustes, mis ta logib selle näitab. Et see võib olla dünost erinev jällegi. Vihaga tande meid, vihaga! Liigub küll! Saab käiku vahetada teise peale tõmmata all ja... Kus tõmbad? Seal all kurvis. Aga mis mõttes, mis hetkel? Kas peale kurvi või enne kurvi? Ma tegin ühe korra niimoodi, et poolega kurvin olin kolmandaga, siis poole kurvi pealt isegi tõmbasin alla. Vaatasin liiga kiiresti ol päedale, teisega liia setida tässe. Ei, jumal hästi saab. No see rehv on täpselt nagu piiri peal sõitmiseks. Meie küll hästi sõidab praegu. Ma ei tea, nüüd sai neli ringi järjest tehtud. Vaatame, mis need temperatuurinumbrid näitavad seal. Et siuke vähe karmim peist siia otsa. Vaatab seadistaja, vaatab, meil on see Illeri õpilane. Viimased sõidud selle tagasi võelda rää peale ikkagi viskab peale poole kütus ära. Tegi kati tagasi tulles siin, see ei ole hea. Ja Martin võtab kõigused logid, et neid kati logisid on ka vaja, et see oli mingi sekundi näites seal. Fuel kati nii-öelda, kutus sai otsa. Paaki, mitte pump. Kat, vaid kütusrõhu langes. Kütusrõhk langes nii palju, et see nagu ei ole hea, siis kütusegu läheb nii lahjaks. Et meil on vaja paagi sisse see pump panna sinna teisel pool, et ta pumpaks kütust sinna, et ta ei jääks kuivale teha või teha siis nagu teevad selle vahepaagi. Tänaseks tõmba päeva kokku, et oli niigi hea, et ei ole siin mõtet pigistada jälle viimast välja, et meil on data olemas, mida analüüsida ja täiustada ja Viljel juba natuke täiustas ka siin ja ega päev sai otsa ka. Et ja Simoniga sai mõned tandemid teha, käsi on soe, tulid ilusad isegi osad ja võib rahule jääda nüüd lõpuks selle kompressori värgiga siin. Juba näeme võistlustel. Ega muud ei olegi, pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega.